Уьш участковыйш хир бацара. Уьш милиционераш хир бацара. Уьш ОМОНехь хир бацара. Уьш джихадехь хир бара. Къа ду-кх церан. Тахана иццал де хьуна хаза Дала кечйина ялсамане кхача шен аьтто боллушехь, и аьтто шена бохийна-кх цо, шен цакхетамца, шен иман дацарца. Дала мукъалахь, вайца иман тоьачарах хир ду. Дала цу могӀарехь дойла вай массо а. ТӀаккха муджахид. Дуккха тахана хеза-кх вайна, вайна юкъахь хӀорш са муджахидаш бу. ХӀара финансировать де вахана ахь ма ве. Са муджахидаш дӀа ма ийзабе бохуш, къамел хеза-кх. Делахь а чӀогӀа кхераме къамел ду иза. ЧӀогӀа кхераме. ХӀунда аьлча муджахид иза цхьанний вац. Муджахид бохург иза Делан тӀемало ву иза. Воин Аллах. Дала декъал войла, ЖовхӀара элира-кх: «Аш цхьаьнгге шуьга ша повестка даийтиний?» аьлла. Ца даийтина, шу Делан дуьхьа арадевлла, шайн Делан дуьхьа тӀом бай ша. Цхьаллиг вара цхьа повестка дахьийтина веана а вац. Цундела и муджахидаш Делан лайш бу. Иза АллахӀ Делаца барт бина цара. И барт хӀун барт бу? Цу муджахидаш АллахӀ везачу Деле боху, шаьш хьан дуьхьа, Делан дуьхьа, Делан дош айа, цу керстанца тӀом бийр бу, цу керстанах летар а ду. И керстан дош охьа а доккху, охьа а таӀор ду. Дала боху: «Ша шуна цхьа а бехк-хаттам боцуш, декхар, рицкъанца долу хӀума доцург, шуна Фирдовс ялсамане кечйина Ӏаш ву». И барт бу. Иза Делан лай а, муджахид, иза АллахӀ Дела. ТӀаккха муджахид дарж чӀогӀа деза дийцина боху. 100 дарже кхачор ву боху муджахид. Иза дарж локхалла, дозалла, шина дарж юкъаметтиг. Лаьттара стигала кхаччалц лекха хир ю боху. Лекха хир ю. Цундела вайна цхьа хӀума хаа деза. Нагахь санна я суна, я цхьанна а дагадеанехь, хӀара муджахидаш са бара, я шен бара, я хӀара муджахид са вара аьлла дагадеанехь, шен гӀазот дохийна цо, и Делан тӀемало шегахьара ваккхаволу иза. ТӀаккха нагахь санна иза муджахидна ша дуьйгӀина, иццан муджахид ву аьлла, цу муджахидна дагадеанехь, цу муджахид гӀазот доьхна ду. Ша Делан тӀемало хилар дицло цо. Дицло цо. Иштта дуьйгӀина, чӀогӀа деза лело дезаш дарж ду иза. Цунах вай чӀогӀа кхета деза боху дешанчу наха. Юха боху АллахӀ Дала, барт боху хӀума, иза муджахидца шен барт боху хӀума. ХӀун ду? Нагахь санна цу муджахидана ша тӀамна аравалар, ша керстанца беш болу тӀом, иза Делан дуьхьа хилар дицлахь, и Делан дош айар дицлахь, цунна шен ойланца а, цо 100 дивизи хӀаллакйинехь, 1000 танк ягийнехь, ойланца а цунна дагадеанехь, со, ас, суна, суний бен, сан низам, Са меджлис, са эмир, со эмир аьлла дагадогӀу. Цуьнан иза даржах дӀакъаста веза, иза АллахӀ Делаца бина барт бохуш ду. ГӀазот дохуш ду. Цо къа а хьоьгур ду, цо дегӀана дуккха мостагӀой хӀаллакбийр бу. Ну, эрна хуьлу ша дерг. Цундела бусалбачу наха даим муджахӀидаш ларъе езаш ерг шен ойла, шен нигат ду. Вуьшта танк йохаяр, БТР йохаяр, гӀаролехь латтар, кхидерг иза цунна хир болуш мел бу. ХӀора дегӀана, шина сохьтехь цу гӀаролехь лаьттинехь, часовой лаьттинехь. Цунна хӀоккхул дегӀана, Далла Ӏамал йича санна, хӀоккхул ламазаш дича санна дегӀана мел хир бу. Цхьана минотехь цунна даг чу сох цхьа эмир ву алахьара, я дегӀана со ца хилча хӀара тӀом дегӀана дӀабоьрзур бац, я дегӀана со ца хилча хӀара тӀамехь толам боккхур бац. Аьлла, я сох цхьа къонах ву алахьара аьлла дагадагӀахь, иза АллахӀ Делаца бина барт цо бохош бу. Бохош бу. Иштта дегӀана деза дуьйцу муджахӀид дарж. ТӀаккха везачу АллахӀ Дала боху, ша толам маца луш бу цу бусалбачу нахана. Бусалбачу нахана толам маца луш. Я дегӀана цу керстанех болу ницкъ хила беза цу бусалбачу нахе. Церан санна ядерный оружие хила еза церан. Я дегӀана церан санна кассетный ракеташ хила еза. Я санна церан дегӀана и акула вертолёташ хила деза. ГӀазкхаша военный терминца соотношение сил и средств олу цунах. Дала боху, хӀан-хӀа. Толам а цуьнца безам бац. Толам ша бусалбачу нахана кечбина бу боху. Бусалба нах шена дукха беза дера. Цу бусалбачу нахана ша и толам ло боху. Нагахь санна уьш цхьана низамехь белахь, цхьана тобанехь белахь, церан барт белахь, уьш цхьана куьйга кӀелахь белахь. ТӀаккха ло ша боху толам. Тахана кху тӀамехь вайна гуш сурт ма ду иза. 5-6 эзар муджахӀид, иман вайна ма-метта дац вайгахь. Барт боцу хӀуманаш дукха ду вайна юкъахь. Кураллаш дукха ю вайна юкъахь. Цакхетамаш бу вайна юкъахь. Делахь а Россия армин дуьхьал а девлла лаьтташ ма ду. ТӀаккха вай барт белахьара, вай цхьаъ делахьара, вай цхьа низам делахьара, вайгахь иман делахьара. Вай и мостагӀа эккхийна дӀо Кремль йолчухула дӀавуьгуш хир вай. Вай болчу ницкъаца. Ницкъаца. Иштта дегӀана деза дуьйцуш ду низам. Деза дуьйцуш низам. Низам доьхча, хуьлуш дерг вайга дешначу наха а дийцина. Бусалбачу нах тӀамехь, Деле салам-маршалла хуьлда вай пайхамар, цу тӀамехь хилла бохуш дуьйцу. Цхьа гу тӀехь лучникаш засаде дӀахӀиттийна хилла боху, кхин куьйгалхо, эмир хьалхавелча. Кхузара дӀа а ма довлуш, шайга омра кхаьччи бен. ХӀуъ цу лахахь хилахь. Шен цхьа тактика, план йоккхуш, тхо цхьанхьа церан цхьа конница хила мега. Церан цхьа, дуй хьуна, резерваш хила мега. Уьш фланга тӀелатар хилахь, дуй хьуна, цига дуьхьал кечбина иштта, цигахь кхерам бу аьлла, хӀиттийна хир бу уьш. Юха лахахь бусалба нах керстанца тӀом дӀаболийна. ТӀаккха бусалбачу нехан толам хилла сурт хӀоьттина, керста уьдуш. Юха цигара и шайн трофейш екъа уьш буьйлабелла, хӀан, хӀинца-м тӀом чекхбелла аьлла, цу лакхахь болу и лучникаш, хӀинца вай, дуй хьуна, цига охьадаха деза, вайна хӀума дуьсур дац аьлла, иштта ойла хилла хир ю-кх церан. Юха царна юкъахь цхьамма-шимма аьлла, бах, мегар дац, вайна омар ма дина вай эмир. Вай ма гӀо ма аьлла, хӀан, хӀан, и хӀума хир дацара аьлла. Уьш охьабахана, цу метте, дуй хьуна, цигахь резервехь шен конница хилла, Халид цу хенахь керст нахаца церан могӀарехь хиллачух тера ду иза. И конница фланга, дуй хьуна, тӀелетий. Делера салам-маршалла хуьлда вай пайхамар лаза а веш, цу вай бусалбачу вежаршна эшам хуьлуш дӀабирзина и тӀом. Иццу ломах хьалабовла уьш ца кхиънехь, уьш массо а хӀаллак хир волуш. Низам тӀамехь а, джихадехь чӀогӀа дийцина. И низам цхьаъ хила деза бах, шиъ хила деза ца бах. Шиъ хилча, и низам дацар. Вай хӀокху тӀамехь гина ду-кх вайна, гӀари чохь. 6000 герга муджахид вара цу чохь. Массо а районашкахь шайн, дуй хьуна, хӀорчӀел, дуй хьуна, дерриг а хӀуманна, дуй хьуна, хаза кечам бина. Цхьа а тайпа шек дӀа а боцуш, кхин а цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь, дуй хьуна, тӀом бан кийча а болуш. Юха тӀаьхьарчу хенахь цу чу цхьа коридор а яьккхина, чу рицкъ да, боеприпас я аьтто а баьлла, чу рицкъ дахьийта, дуй хьуна, аьтто а баьлла. Ийна кхин а эха шарахь а Ӏийр дара бохуш, иштта, дуй хьуна, къамелаш деш. Аш бара-кх вай муджахидаш цу чохь. Яьккхина план я вай штабехь. Нагахь санна цу чуьра вай муджахидаш ара баха дезахь, я рицкъ кхачийна, я боеприпас кхачийна, я кхин аьтто ца хилла, ворхӀанна хьалха чу некъ боккхуш, кху арара тӀелатар а деш, уьш цу чуьра, дуй хьуна, ара а бохуш. ХӀоранна кечдина омар дара, приказ дара, и план соьгахь тахана йолуш ю, «Джихад 2» аьлла. И план цу чу яхьийтина а яра, цу чохь болчу вай эмирашка дӀаелла а яра. Кху арара омар доцуш, цу чохь шайгара, дуй хьуна, хӀуманаш ма леладе аьлла, тӀедиллина а дара. Иштта и доллушехь, кху арара омар доцуш, соьгара бакъо а йоцуш, низамах а боьхна, цхьана хӀуманах Ӏехабелла. Цу чохь болу муджахидаш шаьш цецбуьйлуш, вай сен ду арадолуш, хьо чохь, дуй хьуна, тӀом бан аьтто ма бу вай, бохуш, шаьш муджахидаш цецбуьйлуш, 28-го, 29-го января цхьана коридор чу хьалха минный поляш, и минный поляш йолу и меттиг проверить йина а йоцуш, тӀе, дуй хьуна, цу гӀазкхий, дуй хьуна, вот, хӀинца ицца посёлок Кирова до Ермоловки. Иццу йолу 6000 герга, дуй хьуна, вай муджахид араваьртина. ХӀинца со профессиональный ракетчик, артиллерист хилла ву, артиллерийский академи чекхъяьккхина. ХӀинца со Ӏамийна наука 20 минот хан тоьар яра-кх, в пределах 50 километров йолу, дуй хьуна, 30-50 километров йолу ракетные войска, артиллерия, церан, дуй хьуна, огонь. Вот. От Анисимова завода до Ермоловки, дуй хьуна, вот, иза меттехь сосредоточить. Цхьа а минаш ца йолуш. ТӀаккха низам дохийна, цу чуьра арагӀоьртича, тӀаккха Дела реза ца хуьлу. Дела реза воцу хӀума ду иза. ТӀаккха декъала хиларш алсам хуьлу. Лазийна чов йинарш алсам хуьлу. МостагӀой карабаханарш алсам хуьлу. Уггар дуьхьал кхераме дерг цу тӀемалойн дух дӀайолу. Делахь хӀара сен дира теша? Я хӀара предательство ю теша? Я хӀара специально дина ду теша? Вай цу чуьра ара сен дойура? Лакхара дуьхьал приказ хиллерий теша? Муха дина ду теша аьлла, уьш ца кхеташ, шайн гӀеллой, кӀадлой церан дух дӀайолу. Дух чӀогӀа дуьхьал вай бусалбачу нахана эшам хуьлу, тӀом хуьлу цунах тӀаккха, низам доьхуш. Цундела Дала и низам цхьаъ хила деза боху. И низам дуьхьал цхьана куьйга кӀелахь хила деза боху. ТӀаккха ша толам ло боху. Иштта цунах вай Дала мукъ лахь кхета аьлла хета суна.